narabibonye cyane cyane witwa Eric Nyandwi avuga cyane ko avugana umubabaro udasanzwe wuko umuvyeyi yokwakwa uburenganzira bwo kuraba abana mbo maze kubiraba jewe umuntu wese yogira icyo avuga kucerekeye urya muntu ntagomba kugarukako sinigera mbabara namutahura yawe wantuka muri komanteri ndamutahura uvuga ko ndi mubi ndamutahura kuko ndamuzi bihagije narasomye amakomanteri make bariko bavuga ati ururimi rw'umwe rukamayera nibyo hariho umuntu ashobora kuvuga ikintu nk'ukuri nkawe nk'ikigongwe yaba mvuze imbari Eric Nyandwi canke n'abasa nkawe ico kigongwe narakize kukigira kinarushirije bivanye ivyo nariko ndumva bivanye ivyo nariko ndumva rero kuko utaba ufise amakuru ufata ibintu nk'ukuri nibaza ko ata burenganzira yankiwe bwo kuraba abana kuko icambere nabanje kwibaza daboro abo bana arabemera abo bana arabemera nimba bemera yabemeye ryari kuko nimbaza yuko mu biganiro nakoze canke avyo yivugira we ubwa mbere ndiko ndandika ku ma Facebook mvuga ati yemwe muragabe uwo muntu nubwo mu mwita inkumi n'umugore imbere y'amategeko afise abana mbere yarishura amakomanteri avuga ati sivyemeza kuko amafoto y'abana yari yagiye yatwaye bisa nk'ibimenyetso bifatika yari yagiye bijanye rero je nibaza ko abana abemeye mu nyuma agize aho bavuga ko mu nyuma kandi nza abamenyesha amakuru rimwe na rimwe mpora ndamubagenganira n'umwe bamwe muri mwebwe ko mbere ko mukora ibiganiro mubanza kubabaza rero benshi yarababwira ati ikintu c'abana ntikimbaza ibi n'ibintu tubivugeko rero arinze yemereye ivyo vy'abana ce kubaraba bivanye yuko vyoba vyamaze kuja habona hama kibe amaze gusinya divorce nibaza ko abana sindi muri Amerika mva ngo niko ndabahemerwa abana ni consommation ariko nezererego tukiri ngaho nyene tukibandanya kino kiganiro cacu hari n'andi makuru agiye atandukanye musa nkaho waciye ko gata ariko tutaronse umuco ari namwe ariko aravuga ku mbuga zigiye zitandukanye ko yoba ari urugo rugira kabiri turifuza kumenya bega ico gihe mwabana mwari muzi ko avuye mu rundi rugo mwaravyakiriye turashaka naho nyene mu umuco bo nari ndabizi ndabizi nico gituma navuze ati nta muntu n'umwe yontuka cyangwa umuvugira no blaming ko uburyo yanje ko asigurira numva ko bitahuritse cyo kimwe uko ariko atahura ibindi rero nagiye kubona uwo ari we wanyawe tumaze kubana umwana wa mbere yambwira ko yamutaye mu mezi 6 sinabibonye mu mezi 6 ariko yavuga yuko atavye kurya yari afise atakuntu ashaka kumwosa akambwira ko se atashaka kumuha ubuyi byari ibintu nk'ivyo rero ivyo nari ndabizi ariko ndabaza none abi wanje nabo yabataye bigenze gute amahoro y'Imana bari namwe turabakunda cyane muri kumwe na Kimamanda Moses ntabwo ngomba kuvuga birebire ariko ngomba gucishamwo kamwe hano ndakavuge icambere mpere kuri umunyamakuru sinzi icyo abagombye kuvuga mu gihe buri nkuru guma wumva okay aguma muri ivyo je bena abanyamakuru ni babe biga cyangwa n'abandi tuzobaha inkoni bafume babiva bo ngaho now reka tugaruke gatoya kuri wikida mubona ngaha ano wumuda ariwe wa wundi umatamba kamaguru ya hetamye bamenga ningazi yavunikiye hagati nimba ari Weekend Nyandwi niwe ngaha kugirira amaguru ariko aratambuka wamenga ni gihori baturi igipande kimwe amaguru arafatanya naho wayatabura gute ntiyafatabutse anyway
rero hano ikicara ari Kinyanzwi ico cigize ngo carize ngo carashishoje kimaze iminsi murabona kiriko kiraza ngaho gipostinga ngaho Mimi ariko kimushaka ko agasatuye ndavuga kare ko muri Afrika y'Epfo hari nyene muri Dubai ko ibigabo byinshi turabizi ko by'ibidiaspora bikunda gusaba muri Dubai byo turabizi hari amugasatuye munsi cyatangwa no kumukangisha udufaranga ibyo biramenyerewe birazwi nta nuwo bihakana niyo mpamvu ubona ari aheze iminsi Eric Nyandwi ari madebagura ku vya Mimi ngo carize gusa ari gushira umuda hejuru n'ahandi nta mugabo yiyubaha ashira umuda hejuru muze mugere muri abagabo biyubaha ntibashira umuda hejuru ntibageza nukuri mugere mu ipime ngo urumva ngo no muda wanje no nta perezida uzobona kagendeza imida hejuru nta ministre nta muntu yubaha uzobona kagendeza umuda hejuru kiri byo cha Eric Nyandwi gishobe no gukamera inyo z'umugore wiwe ngo ariko ngo n'umugore wanje ngo umugore wanje ngo sitamufiseho uburenganzira yego narufiseho uburenganzira bwo gukamera kunyuka uza gutwereka ubu duhaye ngo tuyifyete tuyige tugire gute tubikoreshe hajya ko atari kubika ubugomvye kwereka abantu ngo raba inyo y'umugore wanje hajya se kubika so muri album y'ukubika hari ahantu ushobora kugira muri priva ugashira muri gufuri ntibabona amafoto cyoka bashira muri telefone wowe ufotoye kunyo uciye postinga ngaho yaduhenera ryatweretse inyo ubugomvye gukora iki ubitweretse ngo ni murabe inyo y'umugore wanje uwo mugabo umva bafise ubwenge bukuye neza ndakeka ko ubwenge bwavuye mu mutwe busubira kunyo hama kunyo haza mu mutwe niyo mpamvu wa postinga inyo nyinshi z'abagore babo buno bwose bagenda ngubona hari kwiyerekana ngo nta muntu yiza akora ubujajwa nk'ubwo bw'uburofa ngaho jame now tugarutse kuri bino bintu rero kacha Eric Nyandwi cyamaze iminsi gize ngaho gisarango Mimi baramurenganije Mimi bamwimya abana aradebagura ivya debagura none yahinduye ikingo yaritse yahinduye iki yamaze ikingo yaritse kirese gusaba kakuza ngako bakakangisha utunite twonye n'utuje nta manite no banga niba ndiko ndisemba singeza nabonye kare kafotoye ngaho n'ubufoto ngo aba top fans ngo nzohangwa amayinite mukama kigobwa abarundi bari maramaza uwo mugabo muzima w'ubwanwa umugore muzima mukobwa amabera kuze warekatega ngutunite inite tumega tw'ibihumbi 3 tw'ibihumbi 10 hari abantu hariya bisonze cyane bategana amatelefone ayo mafaranga yo nafasha kiretse ngo mige ngo aba top ngo fans mwebwe mwe mamubuza amanite murinda kuba aba top mwabuza amanite ntimwamakurize vuga muri ko muradishekinga kugira ngo umuntu abe top fans umufani wawe mukuru ari top nuko aba yamakuru goro bugaza kuraba amakuru ba wasizeko now hano tukiye kuri kano kantu uyu mugabo iyi message ari karatanga nishasha iyi message hano karatanga video nishasha ariko mwibuke bwo guhera ubwa mbere uyu mugabo yahoze ari wa Mimi akiza ngaho kuvuga uno mugabo yatanze ibintu byinshi ngaho mwurabirako yabahaye amazina y'abantu mwobaza abapasteri basenganye abaririmbyi abo mu rushengero bakuruwe no batoya biwe abavyeyi biwe bose barabazanye umuntu yiza ubwenge abaza bose je narabaronde bose ndababaza ngaho ibi nivyo yego bose ari yego mugikiro kico cha Eric Nyandwi cyaje ngaha gusabagura uyu mudanga hanyene gihagarara ku ruhande rumwe gwa hahanda agomba gasatuye mugarabo gwagiye muri ruhande hose ngo ruvuge ku mpande zose kwamaze kuzisesangura ngo baziraba naho ngo rubiraba kuri bino bintu no mugabo nawe hano yaravuze koko birumvikana kandi akeka yuko uyu mugabo ari wazimimi cyane gusumbya natwe imbere mwana shaka kandi yavuze ati ntiwareka kuvyumva arimo kubesha abagore buye beshi n'inzoka ndabizo abagore beshi ntabwo ari kubesha n'inzoka je narigeze gukundana n'umukobwa igitsina gore narigeze gukundana n'umukobwa ntarubaka ngaho uwo mukobwa ambwira yuko hari uwo bavanye bari babanye indwi imwe asangaragoye je mu ndwi imwe twamenyanye nari ndambiwe narusha kubera ibitutsi kuvuga nabi n'ibintu ngaho mugabo wakiza kumbwira yambwira yuko uwo mugabo wari umuntu mubi namusuza akayatibura akarira mugabo ngiye kuraba nasanze ari uwo muntu kwa mbere ngaho mubi hari uyundi mugore yigeze kumpanuza avuga ngo mugabo wanje ngo arandemera ngo numpanure hamundi musekeraza avuga ngo hari umugabo ngo dusengana ngo aziye mu rugo ngo kuntora n'imodoka gahanyuma ngo umugabo wanje ngacaranga je kiramubwira nti nagiye ndi umugabo wawe nishize mu kibanza ciwe sinakwemera ko mujana n'uwo mugabo kuko sinumva uburyo umugore wanje nomureke ngajana n'uwundi mugabo wa mugore yaciye atangura kusararantuka ngo wakijujwe ngo wifatanije n'umugabo wanje ngo muri bamwe muteye kumwe ndavuga nti ahubwo wa mugabo uriya mugabo yarahiriwe ndabona ko vya bindi wa mugore yareka arambwira ko umugabo wiwe agoye niho hantu hari kosa
uyu mugore niwe kibazo ndabibona ngaho. Rero bano bigira bumwe n'abasenzi bariyorobeka cyane cyane cyo bagomba guhagarara, kuko murazi ko nkunda guhagarara ku bintu ngaho bigira ngo nabakizwa. Aba basenzi bo bariyorobeka, azi gufona amarira, akarira, akiriza, akibabaza, yamara kurangiza akaza ngaho ngo Yesu arabizi, Yesu yarabirangije, Yesu arambona, bakaririmba uburirimbo bwa gospel ngo nibwo busubizo ngo mbasubije. Mugaba bizi ko bari mu makosa. Ntugakangure umuntu azayivugisha Yesu, ntugakangure umuntu azayisengesha, ntugakangure umuntu azanga hakwereka yuko ibisubizo byose yabihaye Yesu, kuko aba bose bigira abasenzi ni inzoka. Ntabwo ari kubesha, hafi bose muri aba bigira abasenzi ni inzoka zazo zo mu rwego rwo hejuru. Rero kenshi na kenshi iyo bakoze amabi menshi kugira ngo bareke kuguma bagaragara nabi, baca bikika muri Yesu, bakigaragaza nk'abantu bahindukiriye Yesu, akaba ariyo mpamvu bakomeza kubandanya ibibi. Nawe kuri bino bintu uyu mugabo yaravuze cyane bivugaho, ariko reka mabwire bene aba bagore benshi bagira ko bifitiye udusura twiza, benshi ningo ntibazishobora, ntibazubaka, benshi ni indaya, nanga kubesha ni indaya, ntibashobora kubaka ningo. Muri rusange nta mugabo muzima yakwirengagiza nk'aya masura abiri mubona ngaho imbere. Jame ntage n'uzobahenda, ndabarahiye jewe ariko ndayivuze, abagabo barakunda abagore beza. Mu gihe uwo mugore afite ratete, umutwe muzima, akagira n'agasura kiza mu maso, hoho uwo mugore agenda kiri muto. Mugabo no bikobwa n'ibigore usanga bingana ku byaravuye ku bagabo barenze batatu, ibindi bikuze utabana n'uwo bikundanye, ibara bisatura gusa. Ni kuri sikobe uwe keshi kuni yitwara mbere navyemera cyane. Nimbarinde nabari toto nambarinde nganye nambari kadode ntumbaza nga kadodo nimbari dororo nororo ntumbaza nga uwikanje tukura nga undazi kafise umugabo w'umuhabara. Uyo mugabo se wiwe n'umugwiza tunga, ndabazi ni wapangiye n'uwo mukobwa ni byangombwa zo nganda ivuge ni byo n'ibintu bisanzwe n'ibindi ndavyongeremo. Ndamuzi umugabo n'umugabo afite umugore, se uyo mugabo n'umugwiza tunga, siko ndiko bavuga izina ubu mugari bangombwa nzo bivuga hizira ni wapangiye no mukobwa nga. Mugabo ubwi uti dukundane, no tubane, no abagabo bu baragoye, oya nta ufise mukundana, oya je ntago. Mugabo kwendwa barendwa gupangirwa n'abandi bagabo bafise abagore babo baravyemera. Ugiye gusura satura bose naba bose ni timi minakagwi kamwe naba nukuri muri mwana mutumva nakagwi kamwe timi y'abantu bamwe. Ibi rero tubizo iyi migwi y'abagore iba yarananiranye, be ni imigwi y'abakobwa iba yarananiranye. Iyi ni yandi ni ya migwi yirukane bona amafaranga, ni ya migwi ibona hano hari hera kabari hija, hanyuma mu nyuma y'amafaranga abuze fye babakasi babagiye. Nka Mimi yarigeze kuvuga ati uyu mugabo siramukunda, namubwiye koko nta mukunda ari kubera ibibazo narindimo, basubira ngo nabwiye amukunda, yarondera amafaranga. Uyu mugabo aragenda aramugira mwiza, musiga gasura keza, uwo mugabo amafaranga yose aritotora aramuha. Yamara gusa neza bya bigabo bice biraza biragurura fye byabiramutwaye. Niko bachi bameze bana bagore n'abakobwa bagomba gusika batunga ivyo kuvuga ngo abana ngo byagenze gute, ngo abana bitayeho, nta nabana bitayeho nibisambo. Hari abagore bibirara, hari abagore bibisambo. Ntimugahendwe n'akanwa akari mirimi konyene kavuga utujambo dusosa ngo wihangane Mimi, ngurumva ngo ni satani yaguteye, ngo iminsi ngo satani ngo arakurembeje. Satani arakurembeje, barashaka gukora ibibi ngo ngo satani arakurembeje. Kukanyuma rero no mugabo hano yavuga ni gute Mimi abo bantu bose babiri abana atagiye abatwaye. Uwa mbere ngo yabuze amaberebere, yabura uko amugaburira n'ibindi abarajugunye ntiyamutwara. Aba kabiri afye abaragiye ntiyabatwara. Mu nyuma kugira ngo na Mimi yemere ko avisa abana, ni kubera yuko igiheza kuri kamera n'abanyamakuru bari baramubaza cyane n'ubusi n'ivyo biganiro, ntabwo yemera yuko avisa abana. Mugabo uyu mugabo akirahaguruka ati uyo muntu ntababeshe, ntabwo ari nkumi, no mugore avisa abana. Abana kubivuga rero mu nyuma ati je urumva burya no kuri abana, ati no kuri abana yarabangimye. Okay, nkuko mugabo yabatije wa undi wa mbere nawe uri yavuye kundi wa mbere, ngurumva ngo yafashe ku nguvu hose nuko nyene, hose ibibazo nuko nyene bigumamo kwa kundi nyene. Uwa mbere umwana ntiwamutwaye ngo urumva ngo nabuze icyo namwana icyo namugaburira ngo nshanja mwibarabara. Wa kabiri ngo urumva ngo yarabanyimye. No sense. So ibintu byose rero bamusha mu bwenge, mureke guhobuka. Ibintu byose bamusha mu bwenge, mwumvirize impande zose. Mamugoma na Mimi ngo aje kuraba abana, murarondera aba journalist mugene murabona mugabo ngaho murabuga tabemerera. Mugango gutora abana naje sinabaguha jewe, sinabaguha.
umuntu arizo yo bakavuga gusa nagukunda ahubwo ndi umugabo nogenda nkafatira kuri iyo video numvanye mimi nkamutwara imbere y'ubutungane atumviriza iyi video yavuze yuko twabanya tankunda ariko kubera ko ari mu bibazo bisikura yuko ibintu byose yamporosomye nabisubiza uko umuntu mubanye ngaho atagukunda ibyo ni ibintu bitwa ngo kwiba ukoresheje uruyeri kubwira ubu escort kuba mu escort scrokinga umuntu ukoresheje umenga uruyeri umenga niko bavyita ngaho nubwo busobanuro bwo bandi nyene nuko rero Imana ibaho mugisha kandi Imana yobengere bagiriye neza ntandi muzokango n'akarimi kaba abagore beshi dusigaye tubamenyere turabizi ububi buri kuri mima ahubwo no mugabo Imana muhumugisha ngere muhezegere ko yari ihangana cyane yari ihanganye yari ifashe kandi akomeza kwitaha abana ababe hafi ibisiga abo bana niyo bakura bazobona imyitwarire yanyu bahitamwo bakunda